Awor, lokual mi ta kere ku ta importante pa nos realisá ta ku tin tur motibu di deskonfiá, pasobra si nos tuma na na kuenta atrobe e karta di e tim di Arubahuis unda a bin ku e ban bisa su akusashon fuerte kontra señor Besaril. Den e mesun karta tambe a menshoná ku lokual señor Besaril a hasi ta meskos ku RDA tambe ta hibando den su maneho. Anto e ora ei m'a pidi señor señora Prome Minister pa gewoon laga komunidat sa si a bin un investigashon tokante esaki, lokual el a afirmá ku tin un investigashon forensiko, ya, ku mi ta hopi kurioso di su resultado i mi ta spera ku prensa lo sigui hasi pregunta al tanto tambe. Awor, e punto ta si nos por sigui asina riba e kaminda ku semper den nos, ban bisa den nos tradishon polítiko a hiba, ku gobièrnu so tin un monopolio riba proyekto, anto den e kaso ki gobièrnu gewoon famia, kombinashon ku famia, mi ta kere ku Experiencia di hopi aña caba a bisa nos cu esaki no por sigui mas. Nos a wak, uno, e secrecia excesivo, cada bes tin non-disclosure agreement. Nos a wak cu proyecto cu a bay malo, cu ta di Citgo, cu ta di Quantum, etc. Nos no por confia mas riba gobierno so pa heba un proyecto. Y locual ta hunga un rol tambe pakico semper ta scoge pa solucion pa proyecto cu tin e riesgo grandi di corupcion. Nos ta wak e enfoke di gobierno riba refineria, pero ta conoci den henter mundo cu hustamente den e negoshi di refineria e corupcion ta esun di mas grandi. Pasobra aynan ta na unda mas ta duna placa bou di mesa na gobernante cu ta coopera cu nan firma. Anto e pregunta cu nos ta haci ta, ta hustamente esey ta motibo cu gobierno, cu gobernante ta asina enfoca riba reemplaso pa otro refineria? Ya. Nos nos proposicion ta, esey ban haci 3 aña pasa caba na Prome Minister, pa bin cu ban bisa un transparencia hopi mas grandi den dunamento di proyecto. Nos a tuma esun di pa e tereno di refineria di Aruba, anto mi ta kere akinan mi ta duna comunidad un proyecto cu for di 3 aña pasa caba a bin dilanti como proposicion na gobierno pa tereno di RDA, na unda lo bin cu un desmantelacion di barco supermoderno, tecnologicamente masha avansa mes, cu lo bin cu, ban bisa, transformacion di e locual nan ta saca for di e barco ey den biga di hero, den kabel di hero masha grandi cu lo forma un produkto di eksportashon masha importante mes, ku lo bin ku forno pa deshasí di ful nos dump, ku lo bin tambe ku reemplaso di e, ban bisa, usa e tankinan pa kria di peska, right? Ke men yen di proyekto di un solo entidat ku poder finansiero masha grandi mes, Grupo Hulandes. I apesar di tur e kosnan positivo ei, lamentablemente apenas nan a haña un tipo di reakshon. A bin un tipo di estudio, anto e estudio, un komishon ku a bin ku e, ban bisa, e resultado, e proyekto aki ta muchu bon pa por ta bèrdat.